Hayda. Sen nereden çıktın de? Ya bir şey soracağım sana. Sen Arda'yı neden dövdün? Ha? Ağzını yüzünü patlatmışsın çocuğun. Mosmor olmuş her yeri. Ha? Burnu yamulmuş, burnu. Ben öyle şeyler yapmadım. Tamam yani 2 tane yumruk attım, hepsi o kadar. Bir de matah bir şeymiş gibi söylüyor ya. Ayıp. Sen o herifin ne kadar sinsi biri olduğunun farkında değilsin. Ya kaç yıllık arkadaşım. Kıskanma. Niye kıskanacağım be o kıl kuyruğum ben? He? Ben yörük oldum Fatma. Niye sen deli misin, divane misin lan? Ben yörük oldum demeyle yörük oldum hiç. Ama benim yüreğim senin için yörük yörük atıyor Fatma. Körüktür ulan, körük. Mevzu çok derin. Bana müsaade. Bana bak, hadi sen de bir git. Geç şu Isparta'ya da. Böyle buralar senin gezip dolandığın memleketler benzemez. Git hadi. Bak Fatma, bir kere bıraktım, bir daha bırakmam. Sen benim ilk ve son göz ağrımsın Fatma. Yani sevsen de, dövsen de, bağırsan da, çağırsan da... benim yerim senin yanın Fatma. Bir yere gitmem. Burası benim son durağım Fatma. Sen etrafında olan bitenin farkında olsaydın böyle bağırıp çağıramazdın. Neymiş etrafımda olanlar? Söyle. Söyle. Ben yaptığım her şeyi seni korumak için yapıyorum ya. Çünkü ben sana o kadar aşığım ki. Biri sana zarar verecek diye benim ödüm kopuyor, içim titriyor benim. Ben senden, seni korumak için uzak duruyorum. Vazgeçtin. Benden vazgeçtin. Sen benim için savaşmaktan vazgeçtin. Oo, hoş geldin Fuat Bey oğlum. Döndün demek ha? Döndüm Havva Hanım, döndüm. Bak bu Tahir Bey. Gonca'nın babası. Buyur geç, hoş geldin. Hoş bulduk. Gel Havva Hanım. Bir ayran veren mi içemiz? Yok Havva Hanım. Biz sana bir şey sormaya geldik. Buyur. Bu. Mehmet abimin tespihi mi? Mehmet'imin tesbihi. Oh. Oh Mehmet'imin tesbihi. Ah Mehmet'imin tesbihi. Ah. Sen bana dedin ki ne olursa olsun ben senin yanındayım. Bana dedin ki ne olursa olsun senin